Sam sa sobom ću pričat. Ljudi Teraneo, bit će veselo, bit će zanimljivo. Teenage hormones, young complexion, my physical affection. You're a godsend, do you want a boyfriend? Crazy, crazy, easy tiger. Her mind's made up, she don't wanna go steady. She's only 17, so she's probably not ready. A-M-A-N, the ain't no God, I saw you on a cover on Cross Bay Boulevard. Kad bi vi mogli pjevati na Teraneu, šta bi pjevali na Teraneu? Na Teraneu? Kao prvo šta je Teraneu? Ja ne znam šta je to. Teraneu je festival u Šibeniku, evo zastavice se vješaju, u staroj vojarni gore se održava. I sve bi živo pivali, što traže, mi bi pivali, nije to problem. Šta bi baš, koja vam je pjesma onako za dušu? Pa za dušu, svaka je za dušu. Da te mogu pismo zvati Ružo crvena, strogo Dalmacija. Dječaci, i pjesma Dalmacija, ajde, to je naš hit. Zoru Bilu. Nešto od Stinga i Policije, recimo. Teško da bi pjevala, možda prije nešto plesala. Da je Teraneo cijele godine, super bi bilo. Bilo bi zabavno. Bilo bi jako zabavno. Bilo bi puno dobrog posla. Bilo bi super, baš što se mene tiče. Isto, treba biti što više festivala. Da Teranea nema, ne bi bilo ni ljudi u gradu. Pa evo, ne bi bilo nas sad trenutno tu u Kalelargi. A opet zabavno. Slažem se s njima, ne bi bilo zabave ovdje. Ne bi bila života u Šibeniku, leti. Da sam ja organizator festivala. Duže bi trajao. Prezadovoljna sa ovim što su organizatori napravili, ne bi ništa mijenjala. Bio bi mnogo lošiji da sam ja organizator. Prošle godine su bili izvođači super, ove godine isto dobro. Tako da ne bi ništa mijenjala. Uvijek, stoljećima unatrag Šibenik je bio grad kulture i svaka dobra manifestacija će naći na pozitivan odgovor grada u smislu osiguravanja određenih uvjeta i u smislu maksimalne logistike koju grad može ponuditi. Manje više sve gradske službe imaju nekakvog posla vezano za festival, ali niko se ne buni. To je ono što je najbolje u ovoj priči. Najveća razlika između Zagreba i Šibenika što tu taj postotak stresa nije u tolikoj količini kao u Zagrebu. I onda ti poslovi, kako je rekao Joško, odrađuju se zapravo bez ikakvih problema, da se niko ne buni, ajmo reći u ležernoj atmosferi. A meni se nije trebalo puno prebaciti, nekakva 3 do 4 dana da se prebacimo taj mod. Ali sve je tako sporo. Ne, ono, valjda zbog tog mora, onda svi su onak lagano, ležerno, ima vremena, ma dođe sutra, dođe preko sutra. Šta si sad isprintala upravo i kakvi su to papiri? Točno ono što radim, papiri, ugovori i pare, računi. Moramo i mi nešto naplatiti. Treba se paziti. Festival nikad ne smije ugostiti izvođača koji je već od samog festivala. Znači tu treba paziti. Bez obzira koliko su vam trenutne financijske mogućnosti, to je nešto što može biti kontraproduktivno. Ideja je da netko ko dođe radi možda 2 benda, da otkrije ne samo bend nego i glazbu za koju u životu nije mislio da će mu se svidjeti. To je publika koja je izuzetno pristojna. Mislim da je to ipak na neki način specifična publika. Obrazovana, ne samo u muzičkom smislu, nego i ovom drugom. Ja se nadam samo da neće biti nekakva požarna sezona u razdoblju kad će biti Teraneo, čisto zbog toga što i vatrogasci vole doći na Teraneo. Da možeš vratiti festivalsko vrijeme, svakako bi ili ne bi što? Sad da se vraćamo priču, opreznije ušao u sve skupa, ali da sam oprezniji zajedno naravno s kolegama ušao u sve to skupa, ovoga danas ne bi bilo. Ono što smo prošle godine naučili, što je najbitnije, to da možemo. Kada se odradi priprema dobro, onda u principu sve funkcionira. To je definitivno ono što sam naučio i što ću gledati da radimo u budućnosti. Promijenila se organizacija, puno je bolja. Znači, sustav sam se jako razgranao i promijenio. Meni je puno lakše zaraditi, recimo. Posao koji sam lani sam radio, trenutno radi 5 ljudi, tako da... To naš posao što se tiče samog dogovaranja programa praktički je gotovo, ima 2 mjeseca, već sad razmišljam o tome što će se raditi ove godine. Sad se rade neke druge stvari tehničke prirode, administrativne prirode, recimo vađenje dozvole za rad bez radne dozvole. To kod nas postoji.
papira ima toliko da ono samo virimo, oči mi vire iza tih hrpa papira. Moja funkcija biti bila neslužbeno mala od para i mala od papira. To ti je moj posao. Radni dan u Šibeniku kreće negdje oko 6 ujutro kad prvi put zazvoni budilica, onda ju par puta snuzaš, tražiš još 5 minuta i onda negdje oko 7 sati izlazak iz kuće, dolazak na lokaciju, prolazak sa ekipom nekakvog dnevnog radnog plana, koji je naravno ispred sa milijona sastanaka, poziva, uvijek su nekakve zadnje izmjene. Problem je ove lokacije što tu nije ništa postavljeno, znači nismo imali ni struju ni vodu i to sve razvlačimo i nakon festivala demontiramo. Praktički svake godine krećemo od nekakve nule i to je izazov. Prvo zemljani radovi i onda kreću infrastruktura i onda idu na kraju ti montažni objekti. Ne znam šta će ljudi moći jesti ove godine što nisu mogli jesti prošle. Idemo na to da ima što više tih nekakvih morskih stvari, s obzirom da smo ipak u Dalmaciji, znači bit će opet ponuda kod češule, ribice i sve ono ostalo što je radio morski pas i tuna i takve stvari. Naravno da ćemo za ove mesoljupce imati ćevape, pljeskavice i sve to što treba. Imat ćemo isto tako vegetarijansku kuhinju. Ove godine novo, znači imat ćemo hot pot objekt gdje će se kuhati juhe i te stvari da se ljudi mogu na taj način malo oporaviti od prošle večeri. Komunikacija je prilično dobra, tu smo negdje generacija, ajmo reći, tako da ni s te strane nema problema. Ove gradske firme koje uskaču po potrebi, mislim da su dosta ažurni, da to ide ok. Je li tako? Sa naše strane mi smo iznenađeni koliko nas podupire grad. Šibenik Tereneu jako puno znači, međutim moram reći da Tereneu Šibeniku puno znači. Mnoge poznate svjetske stanice, kako televizijske, tako i radijske, vrlo često spominju Šibenik zbog kvalitete samog Terenea i izvođača koji na njemu sudjeluju. To je nešto izvođača, 3 velike pozornice, 4 male pozornice, zabava od 6 popodne do 8 ujutro svaku večer. Eto, pozdrav od event menadžera. Ja ću ti otkriti da ja nisam prošle godine ni primijetio ovaj srednji stage. To je prošlo totalno mimo mene, ja sam zadnji dan kada je bilo zatvaranje prošao pored stage-a i rekao evo. To je otprilike ta količina nekakvog stresa. Ne? Budući da Tomislav od stresa ne može pratiti festival, vi nam trebate. Ja se nadam da ćete uživati i u muzici, a da ćete uživati ono što Šibenik može pružiti. Šibenik očekuje raširenih ruku. Dobrodošli.